Gua mbe? Gua berita. Sehat. Dekah aku la pindah. Makin dekah lah. Sedekah enda ja Jambi ninggal aku e. Sungkunna aku dah ko. Eban la idahna aku na. Eban ko jenda lit aku sungkun kuman ko ede. Bagi man sungkunen pihar. Lit mengkak anak. Makana ko jenda lit aku pertanyaan dan pertanyaanku man ko. Bagi pertanyaan man bangku. Aku jawab. Jadi, kai perbedaan katak ras kodok? Andi kuakap katak enda lompat. Andi kuakap katak e loncat. Maka loncat nim, andi katak me lompat. Kuidah sangai bulang dah ko lewat i lebe rumah. Tertipakna katak. Jadi ia loncat, la lompat. Nini Karo pe senge tipakna katak, lompat. Adi Biteng senge ndurung kuidah. Ia ndurungina katak. Loncat, labo lompat. Ola min ko mekem piher. Kuidah senge pertengahan ndai tipakna katak, lompat. Eh, kak dah ko siladi sak bage. Setahan kita je, sekengkengen kita je. Lompat, loncat, lompat, loncat. Eh, sesungguhna sekle adih enggo, Afgan. Ya, kalau aku, saya bilang sih sama aja. Lompat sama loncat itu sama. Saya gini, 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 gini. Sungkuni dage Afgan ndai. Neng bage kan. Katak lompat. Ena, gua Gan ya. Taunya. Kalau aku sih, tanya aja Pak Tongkat. Dua itu semua. Semua. Kodok semua itu. Bass in your face. Ish, ish. Bagi kai neme? Anggur merah, anak. Anggur merah? Lo kin kopi ya? Sedap lah, anak. Eh, Bando, mantap sudah, he. Enak. Coba aku lebih ya. Anggur merah anak ini. Aduh, mati gua. Meninggal. Meninggal. Eh, gagap kau. Aku tapi mantap kok, Edi. Jatuh ke rumah, mantap deh. Kene patokap lah, anak. Jagin patongkap, eh. Oh. Leng. Sebelah lah ya, Ru. Kayak gini. Tuh makan ini. Masuk, masuk. Ini pada ini, apa ya? Patokap, ini. Kayak gini minum kayak ini, Sui. Jual minum, jual minum ya. Eh, di lagu. Anda, anggur merah. Peritus ngenanam nana ke.